Kicing si kardom kadukawe kar British 2.0 YouTube channel long kilangara doa na panstami lapen pini la so video long nani tumhanan ki 1p labang ke subsidy ages kosonsi ke apply nangji lapen kopi pia documents nangji lapen ali kopi si Kelongji ma la so details la so video long nani tumhanan tan pechini ponik po nali tum la so YouTube channel subscribe prelang boleh subscribe ikon lapen video stamina nali tum share ponikon tang de non pathek pen lang pononang lapen jethan pononang Tangni non pathek pen chithan ponanang Kosonsi subsidies LPG gas ke apply nangzima la so puthak lapen kopi pia documents siki nangzima lapen kumama tumsi Labangso subsidy gas ke apply dun longjima la so details non lang ponanang kiching sinang itum dak thek ponong exi number 1 long labangki eligibility criteria lo ke apply vexi abang phi labangke Indian citizen nang po mate India adang long kido abang fiatum nang po lapen must have an Aadhaar card linked to your bank account and LPG connection lapen nali tum Aadhaar card dunangji lapen Aadhaar card stame bank account pen killing dunangji lapen lada kito pontu nali tum thek tulongji families earning about 10 lakh per year are not eligible for subsidy mate ningkan isialong lak ke batangka ke income tum alang nitum laso subsidy ale bangke long donik gas nang nitum jong si apply ji pulte apply ikme sitamela subsidy ale bangke alang nitum long don delo lapen new subsidies are generally available under PMUY Pradhan Mantri Ujjwala Yojana for BPL families lapen labangso subsidy labangke ages labangke kapalut pon labangke Pradhan Mantri Ujjwala Yojana labangso scheme along sila subsidy bangke palut pon lo sinani tum ke apply ji apan labangke online linali tum apply dam stami online pen wifi stami nani tum offline na process labangke claim nang kokjila sinani tum kaduka la offline le offline claim no te chau iglo la Kosonsi non bangke Labangso subsidy ages fund ka apply ning jima la so puthak chethan polona nani tum ladak theklongji la number 1 long kitopon get the PMUY form available at LPG distribution office Indian Bharat Bharat gas HP gas or download online nani tum Labangso subsidy ages ka apply ji apan online penali tum form long exi hola so form nani tum download ik pen fill up ikstame kali pulte nani tum la LPG gas distributor office te bokhet do pulte hodak dam ikon la penali tum koloso gas fansi nani tum apply exima la so gas tame nani tum hodak mention do nang po kado kawipen gas men daket homando inde do lapen Bharat gas lapen HP gas do sinani tum koloso gas si ke apply jima la bangke nani tum hodak mention do nang po lapen nani tum form long lo bulta la so form nani tum details fill up nang po nani tum amen address lapen Aadhaar number lapen jandan mate bank account details lapen ration card la kapre documents nani tum video nang po lapen documents nani tum la form le fill up igalo lapen documents tami krong don thailo pulte nani tum te bokhet LPG distributor Labangso office long dampen nani tum ada original nani tum documents tami cheponang ikpo kopi pia documents nani tum poneng jima upload angte Aadhaar card ration card dolo te BPL card nang nilo jong si BPL card double te ration card nang nilo lapen nani tum bank passbook copy poneng ji photo passport size photo poneng ji lapen hai pada nani tum submit thai ba pithai lo pulo tangte adagla distributor tum nani tum documents la bangke verify po lapen application la bangke processing ponipo lapen nani tum Labangso gas la bangke approve the prangji nani tum approve nani tum apply benjong se approve igalo pulo nani tum subsidy LPG gas connection long ikpo nani tum cylinder isi longji lapen nani tum mihip matela stove bangke long ponikpo
Lapen Kosonsi subsidy Kelongji ma pulutang te how to subsidy receive subsidy is transferred directly into your bank account under the PAHL DBTL scheme. Asi subsidy atangka labang kenan itu kipidun abeng account long si direct onda si tangka bang ke jang damik po nan itu laki cengsi gas jong si igdat lo lapen puthot nan itu gas jong si thap dam lo plutang te nan itu modak gas ador jong si 1200 pulte nan itu la subsidy atangka bang ke 3400 bang ke nan itu kipidun abeng account long si nang si thabik po lapen kidutang tum stami mathanang ni jong sinali tum subsidy gas kali wifi stami labangso subsidy ke claim ji aphanali tum ko PP process ke claim ning ji ma putela ta civil la process ke claim ning ji jong sinali tum kinama gas jong sinali tum jothor bom product te la ta nali tum subsidy bang claim pon un subsidy ke claim ji aphan la bang ke te bo khat nali tum distributor office lo nam nang po plus office lo nam na tum da Aadhaar card po nang po lapen bank account po nang po lapen LPG connection lai details ni tum po nang po la lo pulte na li tum sitami subsidy ali bangke long don ikpo jala lo la si avilang pulotang tin na li tum tibok hela distributor office lo nam ikon ada nani tum dam iglo puto da sami ang ton form anta long thai pa nani tum documents pon ikon Aadhaar card bank account lapen voter ID lapen ration card lahai nang itum pon iglo kulta lang itum na apply pi ikpo lapen apply that pen api within 2 weeks hafta ini bana itum ihong nang kokathek lapen approve lo dan itum hanahang ikpo ma dan berta ikpo lapen labangso guess ki andam honan itum tangka labang ke 1000 pen 1500 ang bonang itum pon nang ji lapen pinang ji lake batai sinan itum pilo te choklo lapen alitum gas cylinder long ikpo lapen stove stamen alitum long ikpo lahai bangke aki joilo nalitum nam nang nilo lapen nalitum laki cengsi gas jong si iglo plutan te mo phi nalitum hogle thaidam stame chonglo gas bangke stame thaidam det pen nini ni thom ninin thom phi la bangke nalitum la subsidy kan ma ke longji la sotang ka bangke nalitum peng ekonong si nang jang ikpo lala la pen nalitum la bangso gas la bangke offline le apply da chok la pen online le apply da chok online apply la upload ang de la ta keleji la bangke nalitum la tebokhat LPG distributor office long si le ikpo nalitum odak si dam nang po jala lo nasi pinya video Nakiwan pila bangkel ancho lo la pen video la misen pula nalitum comment si pingon la pen kamamatum si subsidy ages giduma mat lapen kamamatum si avilang ma nanitum labang so comment box along tokpen than pachini gon asipini a video la bangkel anleng ton ponik nang domi thakmi kadu kavi karbitish 2.0 YouTube channel long kilang arado anapan stami nilin pen kardom